الحمد لله. الحمد لله حمد الشاكرين، حمد الناعمين، حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم على عبدك ورسولك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. ويحذركم عن المعاصي فقد خسر المبطلون. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. فقد قال الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, ripatarakkai asukkurukeng marajata lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Karena pada kesempatan ini kita masih diberi kekuatan, kita masih diberi kesehatan, sehingga kita masih menyempatkan diri untuk menjalankan rutinitas kita sebagai muslim setiap hari Jumat, yaitu melaksanakan salat jamaah Jumat. Banyak saudara-saudara kita di beberapa daerah tidak bisa lagi menikmati ibadah seperti kita ini. Baru-baru ini, saudara-saudara kita di Sulawesi Barat, bahkan banyak keluarga kita dari Belawa yang terkena musibah gempa. Banyak yang rumahnya runtuh, bahkan ada yang kehilangan tempat tinggal. Saudara-saudara kita di Kalimantan Selatan, banyak yang terkena musibah banjir. Akhirnya mereka juga tidak bisa berkonsentrasi menjalankan ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saudara-saudara kita di beberapa daerah di Jawa, banyak yang dilanda longsor, sehingga kehidupan mereka sangat terganggu. Ibadah mereka tidak bisa terkonsentrasi penuh karena adanya beberapa bala, beberapa musibah yang melanda mereka. Ujian atau musibah yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada umat manusia itu ada beberapa tujuan. Dalam beberapa literatur ditemukan bahwa sebagian besar cobaan atau bala atau musibah yang ditimpakan kepada umat manusia, tujuannya, kata ulama, adalah mukaffirus sayyi'at, menghapus dosa-dosa. Jadi, apabila di antara kita ada yang dilanda musibah, ada yang dilanda kesengsaraan, atau ada yang ditimpa penyakit corona, ada yang ditimpa penyakit tekanan darah, ada yang ditimpa berbagai macam penyakit. Penyakit-penyakit itu, kata ulama, kadang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada umat manusia merupakan mukaffirus sayyi'at, penghapus dosa. Melo memenni Puang Allah Ta'ala paccingiki. Melo memenni Puang Allah Ta'ala hapusi dosata sebelum mangoloki riolo arajanna Puang Allah Ta'ala. Cuma kadang di antara kita ini, ko engka nakenna lasa, de nasabbara. Biasa narekko engka nakenna lasa, jokka sappa sanro. Maccenne, lokkani Tetiaji, jokkani Wette'e, jokkani Soppeng, jokkani Jalangnge, jokkani Kampong Lotang, lele-lele jokka sappa sanro. Supaya weddingngi naseng naurai lasakku. Niga nammissengngi penyakit tama-tamami. Padahal petunjukna agamata, kapan kita bisa bersabar dengan ujian atau musibah yang ditimpakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu adalah merupakan mukaffirus sayyi'at, penghapus dosa. Banyak keluarga kita di akhir-akhir hayatnya mereka menderita penyakit. Mereka tadinya kelihatan di masjid, tapi lama-kelamaan, magi je ro yanu, dena nengka nirita ki masiji e. Akkeda malasai ta kasi, malasa. Ya. Siare'ni uleng malasa. Lama-kelamaan terdengar informasi bahwa innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Boleh jadi penyakit-penyakit yang seperti itu nawerekki Puang Allah Ta'ala merupakan mukaffirus sayyi'at. Nahapusi Puang Allah Ta'ala dosata. Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ma yusibul muslimu min wasabin wala nasabin wala saqamin wala syaukin." Iyaro musibah yang melanda umat muslim berupa kesengsaraan, napolaiki alarapanna sara ininnawa, kemudian napolaiki penyakit-penyakit, kemudian napolaiki peddi ati, peddi atitta misalnya, mapeddi perasaatta, mapeddi fisikta, wala syaukin, dan juga kita ditusuk duri. Ya. Ternyata narekko natoddo'i tauwe dori, ajeta natoddo dori, sabbara mokki tarimai pappetoddo-todona Puang Allah Ta'ala. Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Yukaffirus sayyi'at." Penyakit-penyakit atau kesengsaraan-kesengsaraan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala itu merupakan pallollo dosa. Demi nalolloi dosata ko mannoko-nokoki. Demi nalolloi dosata ko leleki kasanro-sanro. Apalagi narekko matteppu-teppuni sanroe, yanu je tullasaiko. Engka memangngi na wenni, wenni Juma, laloko yolo bolamu, leppatta wita mitai-tai benrammu, arega nalemma kutu. Ini banyak, sining to malebbiku engka hadir. Kapan kita tidak bersabar dengan musibah yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka itu bukan mukaffirus sayyi'at. Itu yang pertama. Kemudian yang kedua, jenis cobaan yang napanurungi Puang Allah Ta'ala lao ri atanna, Makkedai to panritata, boleh jadi itu adalah ujian kesabaran. Dalam Al-Quran dikatakan, "Walanabluwannakum bisyai'im minal khaufi wal ju'." Napanurungekki Puang Allah Ta'ala paccoba, kelaparan, kemudian kekurangan harta, terbakar ri bolata. Wa naqsim minal amwali wal anfus, kurangi waramparatta, rogi dangkangetta. Wal anfusi, juga keluarga kita ada yang berpulang ke rahmatullah. Seperti yang dialami saudara kita ini pada hari ini, Dokter Akram, Ibu Rohani, Pak Taufik. Hari ini orang tuanya berangkat menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, tidak bisa ditahan. Secara otomatis jumlah keluarganya berkurang. Makkedai Akorangnge, "Walanabluwannakum bisyai'in." Uppanna-uppanna mutarimai iyaro paccobana Puang Allah Ta'ala, meloko tarimai sibawa madeceng. Wa basysyiris sabirin, sabbarakko, insya Allah kau akan terangkat posisimu di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu cobaan. Kemudian yang ketiga, ada jenis cobaan yang sering membuat umat manusia terlena. Aga iyaro cobaan napanurung Puang Allah Ta'ala? Biasa cobaan itu nabukkui Puang Allah Ta'ala berupa kenikmatan. Ko itai secara sepintas, nikmat, nyameng. Tapi pada hakikatnya itu adalah bala, itu adalah kesengsaraan, itu adalah cobaan napanurung Puang Allah. Dalam bahasa ulama kita dan dalam bahasa Al-Quran, inilah yang disebut dengan istidraj. Istidraj. Apa definisi istidraj ini? Makkeda to panritata, "Ma ra'aita li 'abdin, ma ra'aita li 'abdin yu'tihi Allahu ala ma'asihi ma yuhibbu, fa innahu istidraj." Apa saja yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada hambanya berupa kenikmatan, sementara mereka itu masih tetap menjalankan kemaksiatan, makkedai Nabitta, "Hadhihi istidraj." Itu adalah istidraj. Allah Subhanahu wa Ta'ala membungkus dengan kenikmatan. Tapi kenikmatan-kenikmatan iyaro polengngekki, de tasadari makkeda ternyata pale pakkampareng loppo na iya pole kui Puang Allah Ta'ala. Mereka senantiasa melakukan kemaksiatan-kemaksiatan. Saya berikan contoh yang lebih konkret. Biasa idi sebagian tole makkutanaki ri laleng ati makkeda, "Magi je ro yanu di? Herakka mitai." Kada maga memangngi naseng, de je nengka nassempajang bali. Manengka pani otona. Kadang juga muncul dalam benak kita, magi je ro idi, rajin laddekki jokka masijie kasi lima wettue, manengka je tuli nakennaki asam urat. Yanu, de nengka naleccai masijie, de nengka napuasa ko ramalangi, de nengka nassidekka, manengka je pina magala mi jokka. De sisa manaha gaga ita lasa-lasa monroiwi, maddibola ri watakkalena. Ini sering sekali muncul dalam pikiran kita. Magi je ro yanu? Naslinna nakalasia iyaro. Bae, sangadi wenni bali. Melliwi oto Honda Jazz. Naidi kasie. Aruani bingkung lai buru. Aruani oto fadakkala lai bonyo. Siagani egana dompeng lai buru, de je namelo namoje oto bangkala ewe, de to nerulle melli. Ini contoh istidraj. Artinya, uppanna-uppanna nawerekki Puang Allah Ta'ala kenikmatan, tapi kita dalam kondisi tidak beribadah, takkalupaki lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala, hati-hati, itu adalah istidraj. Pada idi sesa ya, sesa. Yekko engka anakta, cauni pangajariwi, cauni nasehatiwi, cauni mamparangi, makkeda bawang meni, iko meni bawang. Pogau'ni mupuji. Pogau'ni mupuji. De urusu. Makkotoro Puang Allah Ta'ala. Uppanna-uppanna sibukni to panritae, pangajariki, assempajakki, appuasaki, assidekkaki, appedecekki ri bali bolata. Uppanna-uppanna de tamelo berubah, nati simata minremo dalletta. Tuli simata minremo jabatatta. Hati-hati. Itu disebut dengan istidraj. Jenis cobaan napanuru Puang Allah Ta'ala. Pejabat. Pejabat yang, weh, kanja paje yanu, Bu. Alena biasa wita mopa riolo iyaro. Sekretaris camat mi, weh, camat ni. Pura camat, weh, bupati ni. Pura bupati lah. Gubernur ni, Bu. Alah, presiden ni. Kapan kita bisa menggunakan jabatan itu dalam posisi ketaatan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita berikan haknya kepada orang. Masya Allah, itu adalah kenikmatan. Pabbere nawereki Puang Allah Ta'ala. Naiyakia uppanna-uppanna menre jabatatta, nappaki laiyakka mancaji kepala desa, samanna meloni lecca-lecca iya allonna tauwe, hati-hati. Istidraj. Nappaki mancaji sekretaris di kecamatan. Weh, nasessa maneng tauwe. Engka urusatta, de namemmurusuki. Coba hati-hati. Siapa tahu Puang Allah Ta'ala nawerekki posisi yang bagus, ternyata nagellini pale Puang Allah Ta'ala, de naipahang. Siapa tahu nawerekki Puang Allah Ta'ala dalle, melli oto iya essoewe, baja melli siki motoro, sangadi makkatenni siki galung. Mempai lai pabbene si anakta. Hera je bali bola mitaki. De je gaga najama iyaro bali manengka tuli. Lari seratu minre dallena. Naidi je kasi wae bellana je alinroe mabbere jama. Timmotoni massempajang penni manengka je, namo kaju parrapae siladda tokki melliwi. Hati-hati ya. Jangan berbangga nawerekki dalle Puang Allah Ta'ala siaga egana. Siapa tahu itu adalah istidraj. Siapa tahu gellinna na Puang Allah Ta'ala, paccobana na Puang Allah Ta'ala napanurung, nabukkui dengan kenikmatan-kenikmatan. Hati-hati. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Sanastadrijuhum min haitsu la ya'lamun." Dalam Al-Quran dikatakan, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Falamma nasu ma dzukkiru bih." Iyaro atakku narekko takkalupani lao ri peringatan-peringatan yang kami berikan, pangaja-pangaja agama riwerengngi, takkalupani. Mage naseng Puang Allah Ta'ala, "Fatahna alaihim abwaba kulli syai'." Ukkareng manenni tu. Saya akan bukakan semua abwaba kulli syai'. Utimpakeng maneng siseng. Meloi melli bola, melliwi bola, pina mega dina. Meloi mabbene, pina walengngi di bakai bati ega. Meloi menre jabatanna sisa walengngi, yukkereng manengngi ri Puang Allah Ta'ala. Fatahna alaihim abwaba kulli syai'. Hatta idza farihu, uppanna-uppanna marioni, berpesta porani. Akhaznahum baghtatan. Saya akan datangkan bala, saya akan datangkan paccallang secara tiba-tiba. Fa idza hum mublisun, maka pada saat itu mereka akan sengsara. Mereka akan mengalami kesengsaraan. Narekko naukkarenni Puang Allah Ta'ala, takkalupani ri Puang Allah Ta'ala, nappa naukkareki Puang Allah Ta'ala lalenna dalle-dalle, pina tabbukkami dalleta, de napaja tuli menre dalleta. Pada saat itu hati-hati, jangan sampai istidraj napanuru Puang Allah Ta'ala. Boleh jadi itu Puang Allah Ta'ala napanurungaki paccallang secara mendadak, secara tiba-tiba. Akhaznahum baghtatan fa idza hum mublisun. Inilah yang banyak melanda saudara-saudara kita di Sulawesi Barat. Boleh jadi mereka itu menjual bebas miras. Boleh jadi mereka itu memperdagangkan sabu-sabu secara bebas. Siapa tahu itu sudah istidraj dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Menre dallena, menre dallena. Samanna melo maneng, makkatenniwi galungnge onro egana dina. Nelli maneng mere'na otoe onro egana dina. Ternyata pappegellinna na Puang Allah Ta'ala. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. الحمد لله. الحمد لله الذي هدانا إلى التمسك بدين الإسلام ووفقنا لاتباع سنة الرسول صلى الله عليه وسلم. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم فصل وسلم على عبدك ورسولك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون، ويحذركم عن المعاصي فقد خسر المبطلون. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا الذي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا، يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك والعمل الذي يبلغنا حبك. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم، واسألوا من فضله يعطكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.